Boom! Yuh done know seh a Tax and wi deh represent fi Talk Up, Talk Up TV 1. And yuh done know seh a Squaddy Too Rude Part 3. Yuh know, before wi go inna di movie, watch out now, watch out now. See it yah. Right here. Doctor God, written by my wife, Mrs. Fenton herself. Yuh understand? Di book yah fi age, what, 3 to 7? Yeah, man, it's a good bedtime story book, and also it help children to believe in prayer. Yuh understand? And di Father. So this is good for children growing up now, fi yuh faith. Yuh understand? So watch out. Don't be late. Get your own. Amazon. It deh deh. Check di link inna di description right deh so, and look out fi it. Yeah. Mi know seh I did fi check if mi have anything else fi wash, but di basket fi, oh, di, a likkle bit a clothes. Oh, mi nuh know dis yah fi. No, sir, wah dis yah? Mi nuh wear dem yah sitten yah wid dem yah a trim trim. Wah dis yah? Wait deh, mi see if mi can figure it out. Brittany haffi go talk to mi. Dis look like a fi Brittany, 'cause this is certainly not me. Weh Brittany deh go inna dem yah go-go style a sitten yah? Jesus Christ, no. A gwine deal wid her case, a want one belt. Jesus have mercy. Christ of Nazareth. Brittany, a what kind a piece a sin ting dis yah yuh have inna yuh, wah dis? Mommy, no. Hey, gyal. Wah dis yah, Brittany? A yuh wear dis, Brittany? Mommy, no. Mercy Christ. Brittany, dis nuh cover yuh breast. Yuh belly out a door. And yuh print out. A gwine kill yuh wid it, gyal. Watch mi and yuh. No, no, no. Yuh coulda run so tight. Weh yuh get dem clothes deh from? Weh yuh get dem clothes deh from? Mommy, no. No, don't call Jada name. Don't call Jada name inna yuh mouth. So, when time yuh go ever do things, yuh come. Look here. Yuh know seh last night yuh come in and yuh stink a rum. Mommy, take off mi belt. Mommy, I just, listen, Brittany, let go mi belt. If I box out, why yuh beat dem out a yuh head, yuh see, gyal? Why yuh deh call Jada name so? Jada give yuh rum fi drink? No, mi never drink none, Mommy. A Jada dash di rum pon mi, 'cause mi tell her seh mi nuh want no rum fi drink, 'cause she a seh, "But how, what kind a friend mi be if mi nuh want no rum fi drink?" Brittany, wah mek yuh nuh go turn one liar, Brittany? Mommy, I know. Oh, yuh so lie, Brittany. Mommy, no, Mommy, can't. Dat deh piece a something deh weh yuh have deh wear wid di whole a yuh so out a door. Put mi in deh. Brittany, mek mi tell yuh something. Yuh see dem deh type a clothes deh weh yuh deh wear pon di road? A only some likkle idiot fool fool man go look pon yuh. Likkle gyal, likkle gyal, yuh not even shoulda deh inna dem deh something deh. Eh? Some likkle crowbait man a road weh nuh have no, wid dem pants down and dem backside. Yuh fraid a lick? Yuh fraid a lick? And yuh nah stop di trouble. And yuh nah stop di trouble. Stand up deh so, yuh know. Mi nuh always beat yuh, yuh know, Brittany. Mi nuh always beat yuh, but yuh see when yuh do di wrong thing, yuh shall get spanking. Pastor seh, mi will deal wid yuh miself. Yuh not even mention pastor name inna yuh mouth, 'cause yuh cyaan tek fi pastor eat yuh child. Mommy, Mommy, go run inna di house. Mommy, I go run. Mi a go run, Mommy, I go, Mommy, I Jada. A gwine call Jada. And a gwine get things straight now, because yuh nah go run mi round. Mommy, I go run. A gwine mash yuh down. Go run. Go run, gyal. Go tek up a piece a, tek up a piece a green. Hey, pickney, lef it, lef it. Come here. Brittany. Jesus have mercy. Brittany, mi call yuh. Mi, come to mi. Come out here so to mi. Look here. Come to mi, mi talking to yuh, Brittany. Mi done wid di beating. Brittany, mi cyaan believe seh. Mommy, please. Mi good, good daughter like yuh mek mi haffi draw belt dis morning. Brittany, when last yuh see mi do dem something yah, Brittany? No, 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 no. So, Brittany, yuh haffi go call Jada, yuh know, and mek wi straighten out things, because it look like she deh lead yuh astray fi true. Because a couldn't my degree daughter dis deh gwaan so. A couldn't yuh, Brittany, yuh surprise mi. Mommy, mi nuh haffi call Jada, Mommy. And even though mi beat yuh, mi still have it inna di back a mi head seh dat likkle girl will lead yuh astray fi true. So yuh call her, mek mi deal wid her case. Mi deal wid her. Mi seh fi call her. Hell, if yuh want mi put on two more, call her. Nice behaving girl like yuh. All of a sudden yuh get up, yuh come in, yuh stink a rum, yuh deh wear dem a likkle something. A Jada wet yuh up wid rum, Mommy. Eh? Thank you. You're welcome. Father God, bun up dem ya type a clothes ya, yuh know, 'cause dem ya nuh welcome inna di house of di Lord, yuh know, Brittany. And yuh know dat and yuh still wear it, Brittany. Yuh hurry up mek Jada answer, 'cause mi so disappointed right now, all inna Jada sheep. And Jada know how mi grow yuh. Gi mi phone, as a matter of fact, till it done ring. Hello? Yes, Jada? Yeah, Auntie Shayna? Yes, Jada, wah happen, yuh alright? Yeah, Auntie. Alright, listen now, mi have a little situation round a yard. Brittany, she's about to get into big, big trouble. And a yuh alone can solve di problem, so yuh can come check mi round a house now. Alright, a round di shop mi deh, so mi go just come round there. Alright, mi girl, do it quick and come. Alright. Alright. A wah Brittany coulda do so? I wonder if a dat same bwoy she get inna problem for weh mi warn her bout. A haffi it, yuh know. And I hope she nah call mi name, yuh know, 'cause mi been a warn her bout dat bwoy, seh fi leave dat bwoy alone. Bwoy, dis girl just don't listen. Brittany, relax yuhself. Yuh hear mi a tell yuh, yuh see when Jada come, whatever Jada tell mi, mek sure seh it connect wid wah yuh tell mi, yuh know, Brittany. Yuh understand wah mi a seh? Yuh going inna big trouble wid mi. Anyhow wah Jada tell mi nuh collide wid wah yuh seh. Yuh tek up dat, yuh know wah? Keep it close to mi. No. Mek I keep it close to mi, because if yuh wear dat, Jada must can seh, "Yes, mi did see Brittany inna it. Brittany dis and Brittany dat." Mi cyaan believe yuh, yuh let mi down. And look how mi deh show off bout yuh, eh? Look pon all a di nice tings dem weh mi deh tell Fallon bout yuh, eh? Seh my daughter a best daughter. And how yuh bright and dem likkle supm deh. Eh, Brittany, a change yuh tek time deh change. No, Mommy. Dat is not nice. Look how yuh pretty. Yuh mek mi wait so till Jada come in. Nah mek yuh run up fi mi pressure. Yuh just storm outta di house last night. And we was talking so nicely. What happen? Mommy, a just through mi inna one likkle bad vibes, yuh know, Mommy. And mi nuh waan feel like mi a disrespect yuh, yuh know, Mommy. So mi just go out a road, go cool out, yuh know. What, cool out? Oh, yuh is a man. What kinda bad vibes yuh could have? Yuh don't have no responsibility. I'm the one taking care of you. Remember, yuh don't have any father. Yuh don't remember it's me alone. Mommy, everything good, yuh know, Mommy, but memba seh every man coming like clock, yuh know. Every man have dem time, yuh know. A good and bad day, yuh know, Mommy. A just so it go, yeah, man. Yuh figure dat out already at your age? So yuh find barber inna night fi shave up, and yuh couldn't find him inna day, 2 days straight, huh? Mommy, a lucky mi lucky, man. Lucky? Born, mi born lucky. Yes, I know yuh born lucky, 'cause I am the one who got you. Yes, conceive and everything. But doesn't mean yuh have to tell mi lie. I know yuh lying. Mommy, mi nah tell yuh no lie, man. Mi a tell yuh di truth, man. Squaddy! Squaddy, yuh too rude, Squaddy! Mommy, mi nah tell yuh no lie. Yuh see when mi walk out, go out a road, dem inna watch MoBay United and Tivoli when a play football. Squaddy, yuh notice every time. And di barber shop when open, so mi inna watch football. Yuh always talk to mi. And I talk to yuh about something, I always try to give yuh a listening ears, likkle bwoy. Tell mi dat is a lie. Mommy, a nuh no lie, Mommy, but Don't I always try to give yuh a listening ears? And don't try to be like other parents? Yuh know seh mi love yuh, yuh know, Mommy. And mi nah disrespect yuh, yuh know, Mommy. So why yuh trying to give mi heart problem? Yuh know what? And just relax yuhself and humble yuhself. I'm going outside to make a phone call anyways. I'm not letting you hold up my time. I have to seek something to help this problem. A who yuh go call now, Mommy? I'm going to call it, I'm going to tell it to the Lord. So who name the Lord? I'm going to tell it to Jesus. I will pass it through a missionary and it pass it through to the Lord. Don't worry about that. So Jesus on the telephone, tell him what yuh need. Yes, you can do the same. Alright, mi want one brake fi bicycle, Mommy, 'cause yuh nuh have no brake. So tell Jesus seh mi want one brake fi put on di bicycle. Look, bwoy, don't play with the Lord, yuh know. Yuh see mi? Don't play with the Lord. Don't play with the Lord. But Mommy, what? It terrible hill down deh so, mi nuh want Don't play with the Lord. If yuh ask the Lord to guide yuh on that hill, he will guide you. Mommy, mi nuh understand. Take the telling. Yuh seh Jesus on di telephone, tell him what yuh need. I will tell him for you, Squaddy. Mi want one brake fi bicycle. Tell Jesus seh mi want one brake fi bicycle. Squaddy. Alright. Squaddy, yuh too. Mek mi find one nice spot fi go. Hey. So Pastor yah tek so long? Pastor think him can trick mi, yuh know. Pastor! Yo! Pastor Houdini Longstick! Yeah, definitely yuh talking to Mister Longstick. Wah gwaan, sister? How yuh doing? I feel vibrant, Pastor. Yuh must feel vibrant. I feel restored. I feel like a restoration. And that is what I was talking about. I feel like I recuperated. So energizer. Yes, I was trying to recuperate. Yes, Pastor. Energizer. Yuh like a Energizer bunny, yuh know, Pastor. Oh, how yuh know? Anyways, Pastor, I need yuh to come and one thing, I need yuh to come and help my son. I need yuh to come and pray fi him. Remember the last time yuh come, he wasn't here. And I don't want him to leave out of the yard and yuh don't come and see him. So yuh have to hurry and come now. Yuh know, I was going to check a sister around there, yuh know, but Put her on hold, Pastor. Put her on hold. I think that yuh stop right now. He's there now? Yes, Pastor, and I don't want him to left the yard 'cause him walk up and down and him go everywhere. He don't have no, bwoy act like him don't have a abide city. Jesus, him a talk up on the phone, yuh know. Yo, I seh go shine up him matic, 'cause mi have a mission, yuh know. Jesus, him a talk to shine up it. Bwoy, mi a tell yuh seh, yuh know, youth, a last night. Chop lad fi mek wi just mash up the boss bwoy, yuh know, youth. Boss gi mi matic and mi nuh even know his sound neither, yuh know, youth. Nuh want it stick pon mi, yuh know. 'Cause pastor wi pray, yuh know. Chant down hallelujah pon mi, yuh know, youth, and mi nuh want that, yuh know. Round deh so, youth. Can't pass man seh. Mum go deh pree mi. Mi go deh and tek up a rake and go rake up the yard. Just tek time run out a yard, yuh know. Go rake deh, yuh know. Mek sure seh it set good, 'cause mi a pass, mum. I soon forward. Rapido, Pastor, rapido! Why yuh man blow out chat seh? Eh? Alright, alright. Just keep him in the yard, you know, Pastor. Pastor, I watching him. Alright, watch him. I'm coming. I'm Yes, Pastor. Stop the coming and come now, Pastor. Please. In the name of Jesus, Pastor. In the name of Jesus. Oh, hallelujah. I'm coming. Hallelujah. Sound like anybody deh chat to him a tell him sitten weh him waan hear, man. Him a gwaan so. Jesus, see with me, Jesus, I'm not bawling out your name in vain. Pastor, remember, I'm not fully yet, but you're going to make me holy. Holy, holy, till me clean, Pastor. Alright. I'll be there shortly. Yes, Pastor. 'Cause no matter what bout my son, mi still inna the midst, yuh know. Gwen? Gwen? Hello? I look like she nuh deh deh now. I gonna check this lady around and talk to that bwoy for her, 'cause a one a mi favorite church sister dem since mi just meet her. Gwaan, man. As yuh go inna yuh house, man, just come off a yuh phone. Alright. Good. That is it. But wait! Squaddy! Mum. What you doing there? Mum, a rake mi a look for, 'cause mi nuh like how yard wi look too much leaf, mum, too much. Why you worrying about this now? Look here. Mum, yuh a run mi down a yard. Let this stay for a while. Go and wash the dishes. After that, then you can finish this. Mum, too much leaf inna yard, man. Mi waan rake up. Don't worry about that. Mum, mi nuh like how yuh a gwaan. Mi rake up a likkle leaf dem now, mum. Listen, yuh see my nails? Look at them. Yuh see how long they here? I see dem pretty, mum. Yes, they're how much inches? Mum. And I am not going to do it myself. So go and do the dishes. After that, you finish this one. One task, then the other. Okay? Mum, can't wash up. It's like using one stone to kill two birds, Squaddy. Stop back answer mi. Alright, mum, mi a go wash up. Inna mi own house. Alright, mum. Alright, mum. Nuh run up yuh pressure, mum. Alright, mum. Yuh never know that from morning. Auntie Shayna. Yes, Maya. Come in, mi daughter. Come in. Just push di gate and come. Everything open deh wait pon yuh, 'cause mi expect yuh. Shut up. Good evening. Good evening. Come in and sit down. Come and sit down. Yeah. Hi, Jada. Nice. So, I have some likkle question fi ask yuh. Yuh see dat likkle round chair meet mi when mi draw wid di two a unu? Yuh realize when mi deh talk to yuh hard and yuh nuh used to mi so, don't it? It's because mi hungry, mi gyal. So listen, mi nuh want yuh tell mi no form a lie, just talk it as it is. Yuh know, tek yuh finger dem off a Jada. Yuh know seh, before we get into dat, yuh know seh God love when yuh speak di truth. Speak it forever. Yuh know dat piece a green something yah? Who yuh ever see inna it? Nuh be Brittany. Oh, so a yuh give her? Yeah. Oh, mi? A nuh yuh give her it? No. Jada, Jada. Okay, that is one question. Mi give dat Brittany. Jada. Remember seh yuh did give mi it, yuh nuh remember? Mi give dat Brittany. Weh mi tan from give dat? Yuh did give mi di ring wid it. Di blood a Jesus. And she. A yuh give her? A yuh give her a ring? I never give her no ring or none a dat. Anyhow, mek mi get into another question. Anytime yesterday at all, yuh did a drink any rum and give it to Brittany? Di blood a Jesus, I don't drink rum, Auntie Shayna. Mi believe yuh, yuh know. Look here, stop weh yuh deh touch her. Mi foot mi a stretch. Look here, mi waan ask yuh one more question, Jada. When Brittany leave seh she deh come comb yuh hair, help yuh do homework, she help yuh do all a dem something deh, 'cause mi know a bright girl. Yes, mi help her, mommy. Brittany, yuh hear mi seh yuh fi shut up? Yuh waan mi mek yuh swallow two a yuh teeth dem, yuh nuh hear mi seh yuh fi shut up? She a talk, when yuh hear good girl a talk, yuh shut up and listen. Auntie Shayna, mi nah pick up fi Brittany. Yesterday. Mommy, a lie she a tell. Listen, mek mi talk, mek mi talk. Leave mi, mek mi talk. Yuh mouth busy so, Brittany. Other day, Brittany meet one bwoy. Yeah. Di bwoy like him old before, him a likkle force right bwoy. Weh look like him deh par inna some gang business. Oh, hoodlum dat, yuh know. Yes, and mi tell Brittany seh, mi tell Brittany seh, don't talk to him. Brittany seh, no, no, mi nuh have no sense. And him waan talk to him and this and that. Yesterday we see di bwoy. Jesus Christ. Yesterday we see di bwoy and di bwoy deh seh him waan go, him waan go out wid Brittany. And mi seh, no, Brittany, yuh mother seh nuh fi come help mi wid di homework. That's it, girl. And him waan come and him tell mi seh if mi come wid him, him help mi do it, him go help mi do it. So, and yuh go, yuh go. But because, yuh see, but because. Mommy, she can't. Shut up, gyal. Pickney gyal, shut up. But because, yuh see, because mi don't trust di bwoy, yeah, mi end up go wid her 'cause mi nuh waan leave her pon road 'cause yuh know seh she. But a fi her di man. Yes. And di bwoy, she a push mi pon di bwoy. Di bwoy buy rum and deh tell him fi drink. And mi tell Brittany seh, don't drink no rum. That's why yuh stink a rum. Continue talk, mi deh listen. Mi tell Brittany seh, don't drink no rum. And she still go go drink it. And she seh, mi broke vibes and all sort a things. And di bwoy already fi draw weapon, draw gun pon mi. What? Draw gun pon unu? Yes. Jesus. Brittany, no, no, no. Come here. Mi have one thing fi seh to yuh. A siddung yah so, and a deh listen yuh, a listen yuh go, a listen yuh come when yuh deh talk. And mi listen dem good. Yuh know yuh a one nice likkle girl, but mi still deh wonder seh, what type a friend woulda just blow up pon dem friend so? Every single thing weh yuh tell mi yah so a while ago, a lie yuh deh tell. Yuh is a liar, likkle girl. Yes, I don't believe yuh. Mi nuh grow mi daughter like dat. Look here. Mi nuh waan when mi call yuh fi come straighten out things, yuh come deh tell pure lie pon mi daughter. Jada, yuh is a perfect liar. A liar. Jada, nothing weh yuh seh yah so a while ago. Mommy, Brittany, why yuh nuh tell her mother di truth? She a study fi be lawyer a school. Mi seh, why yuh nuh tell her mother di truth? Listen mi. Mi a talk to yuh. Yuh see when mi talking to yuh, yuh listen weh mi have fi seh. Because Jada, yuh really siddung in front a yuh good friend Brittany and spit out dem deh something out a yuh mouth. I see yuh did wicked gyal. She a practice her lawyer skills from early. A beat yuh waan mi beat mi daughter. Yuh know what? Call yuh mother because mi waan fi talk to yuh mother. But Auntie Shayna, mommy deh a work, and yuh know seh when mommy deh a work, her phone, yuh can't go get her phone. Mommy deh a work and yuh busy round here deh tell lie pon mi daughter. Look at dat. Mi nah tell no lie, Auntie Shayna, I swear pon mi life. Mi nah tell no lie. Mi nah tell. Mi seh yuh must call yuh ma. Look here, yuh nah go walk round and put Brittany inna no problem and then mi have it hard round here. Brittany, why yuh nuh tell yuh mother di truth? Nuh pressure mi daughter. Mommy, a bare lie. and she tell pon mi all a school. Don't pressure mi daughter. Brittany, yuh see yuh, Brittany, yuh see, as of today day, I don't want mi and yuh nuh friend again as of today day, because yuh a lie, yuh deh tell lie pon mi. After mi deh lead yuh inna di right way, and mi a tell yuh seh, don't talk to him, bwoy. Then yuh go come and deh come deh tell lie pon mi in front yuh mother, yuh seh mi a yuh friend. Look here, it nuh need fi, Jada, Jada, yuh nuh need fi deh. Come on, go round, go round, go get manners. Watch mi. Come on, piece a something here for. Look here, tek yuh likkle liar slippers dem. Yuh lie and yuh piece a slippers dem lie. Nuh come back round here so. Yuh and yuh mother lie and lie. Tell mi mother pon yuh. Yuh mother teach yuh fi lie. Auntie Shayna, yuh see yuh. Auntie Shayna, yuh see yuh. After mi tek yuh as mi mother, nuh call mi auntie again. Mi never know seh a so yuh wicked. Yuh want mi fi Brittany go shame yuh a road. Yuh daughter weh yuh turn a tek bad man, him go shame yuh. And yuh deh teach. Mi seh see all yuh Brittany. Mi a teach Brittany. Lift up from mi gate, man. Look. Di ratio weh yuh deh go, unu will likkle and turn prostitute before time. A gwaan run, gwaan back and shop here so weh yuh went deh. Move from mi gate. Move from mi gate, likkle unwanted pickney. Di blood a Jesus against yuh and yuh pickney. Yuh get up, go round a back too. Go round a back too. Tek up dat piece a something deh, because if a bun up inna, yuh see yuh gyal, go and go find something do inna house, yuh too torment. And then mek dis yah likkle one a come yah so deh come count. Yuh know what, as a matter of fact, Brittany, bring di piece a something come, mek I go dash inna bin, one bin deh round deh so. Yuh know what? Hey, gi mi. Give it to mi. A gwaan garbage pan deh round deh so, a gwaan dash inna bin. Yes, mommy, dash it weh, 'cause mi nuh want it. Right, dat is yuh, mi daughter. Yuh nuh need dis again. Dem yah something wi harbour demons inna di place. Yes, mommy, demons. Dat's yuh, mi daughter. After all, a gwaan fire it weh inna bin round yah so, man. Backside, dis whole gyal bout fi come to mi daughter. Yeah, and I hope seh di rubbish truck come and come clean up all a dem deh sitten deh, carry go dash it weh, mek dem bun it, do anything weh dem want do wid it. Jah know, star, yo, mi a tell yuh seh, yo, sometime yuh gi some man some job, it hard fi done, yuh know, yo. All di one likkle squad him, yo. Mi gi man a work fi go mash a crime fi mi daddy. Fi go get rid a di pastor fi mi, and now mi nuh hear nothing from di man yet. Yuh see mi? And even a call, nothing at all, bredda. Mi a wonder a wah a gwaan. I know, star. Mi know seh, yo, yuh better have Chop Lord mi send pon di mission, no, 'cause, yo, when Chop Lord go pon mission, dem man dem nuh miss, dawg. Yuh see mi? As dem man dem murder dem man, dem man dem mek mi know seh, yo, watch yah. Boss, him job done, yuh know. Yuh see mi? Yeah, man, a news yuh a see it pon likkle more, man. Yuh see mi, a seh, dem time dem mi feel good and know seh, watch yah, di work done. But mi nuh know a wah happen to di one squaddy. Yuh see mi? And him name him get Bad Boy Squaddy. Although still probably a try first mission mi send him pon still. But mi a watch him. Mi a watch wah a gwaan, yuh see mi? Boss, wah gwaan? Deh yah, man. Ah, deal wid Chop. Good. Oh, yo, Chop Lord, everything nuh good, yuh know. I want to hear bwoy deh. Dat Squaddy? Yeah, hear bwoy Squaddy. Yuh know seh last night, yeah, yuh tell mi seh time too late, seh him fi just loud until di morning. Yuh understand? Yeah, so mek yuh never just call mi and mek mi know wah a gwaan, definitely, mi friend. So mi know seh mi a come here early, man, so yo, so mi nah bother call yuh, yuh see it? Yeah, 'cause yuh done know. Yeah, man, respect dat, man. Yuh shoulda mek mi know, yuh see mi? But anyway, yuh done know seh mi can count pon yuh. Circle road and get Yeah, man, do wah yuh haffi do. Yuh see mi fine, man. Yeah. Everything alright. And, yeah, man, mek sure, 'cause mi want di work fi done, 'cause mi can't tek a next. Don't worry yuhself, man. Mi a circle road wid it, yeah? Alright, do wah yuh haffi do. Hard. Pastor bwoy deh get pon top a mi road. Mi waan get rid a him more than anything else. Show mi yuh style. Why yuh touch mi baby mother? So, a now mi can see Pastor a Budgie corner. Yuh watch di time, yuh know, man. Hurry up nuh, Pastor, hurry up and come, man. I don't want di likkle bwoy lef, yuh know. I wonder if him done wash di plate dem. Him better mek sure not even one lef. Wah mi a go seh now? Ting wash up clean, yuh know. Right. Mi cyaan complain. know. Mi done wash up di plate, yuh know. Done wash up plate? Yeah, mi a go up pon di road. When mi come back, mi So weh yuh a tell mi dat for, nuh call out mi name and finish mi name? Go pon which road go do what to? Mommy, mi so forward. I want to tell mommy. So forward, go do what, nigga? Go do what? Mommy, yuh tell mi fi wash up di plate and mi wash up di plate, mommy. Squaddy. Mi so forward, mommy. When mi come back, mi rake up di yard, mommy, yuh a go kill mi, man. Yuh turn all yuh back a talk to mi. Hmm? Mi just want yuh fi stay a likkle bit more. Stay. Mommy, mi nuh want, mommy, mi so forward, man. Yuh cyaan walk up and down so, yuh know. What yuh want mi fi do inna yard? Pon yuh road, yuh know. Mommy, mi tired, man. Mi want go get a drinks and go cool up, rest, mommy. Squaddy. Mommy, mi nuh need fi rest. Squaddy, yuh done wash di plate, pick up one book and read. No, mi, what mommy a talk bout read? Mi a go siddung yah so. Yuh come like dis, yuh want mi fi show mi breast to God, yuh know. What kinda read mommy a tell mi bout? Squaddy, nuh mek mi bawl pon mi breast. Gwaan talk. Hello. Yeah, di general. Di last over there. No, man. Di last general. No, mi nuh lost. Yeah, di sir. Young youth, I am not lost. But mi nuh know yuh. Mi never see yuh inna dis a yard yet. So yuh just come inna yard, sir. I come to talk to her son. I want follow mi mother in deh, man. Are your mother? Yeah, mi mother. Your mother. Look at you. Look, wait, wait, man. Why did you tell her to leave the yard? Mommy, mi nuh see who come. Dis young man asking fi yuh. Pastor, mi glad yuh come. Yuh come in time, Pastor. Right, it's a young man asking. Pastor, yuh come in time. Hey, look how mi groom up. I look at you. Eh? Mommy can't deal with mi son. Mi beg yuh seh nuh go on the road, Squaddy, mi beg yuh. Squaddy, mi beg yuh go, mi beg yuh come. Come yah. Dis man come fi pray fi yuh. Pray fi mi? Yes. Mi nuh want no prayer. Likkle soul. Mi nuh want no prayer, mommy. Come pray fi him fast, fast, fi him fast, fast, yeah. Mi nuh want no man pray fi mi, mommy. Why mek one woman couldn't come pray fi mi? Mi never buck up pon none. And yuh never come fi go a di crusade. Come yah, sir. Mommy, sure. Counsel him, Pastor. No, no man counsel mi, mommy. Listen to me. Dis man have di God inside of him. Yuh hear mi? He work wid God. Call pon di Father. Yes, sir. Hello. Young man. Clasp yuh hands and close yuh eyes and open up yuh ears, hold dem. I'll take it from you. Don't worry yourself. Young man, as I see how you're dressing up, I see the road you're heading on. Tell mi if yuh It's not a good path, man. Yeah, man, it's not a good path. You understand? You need to dress a little more appropriate so you can give your life to God. Yeah, you some water and come back. I know. This man stubborn, man. Mi seh, mi seh, mi seh, mi seh, yuh know seh though, mi give di likkle bwoy, I mean, him granny and him neighbour string, yuh know. Fi tell her fi plant it up a country and a stump go a coconut tree, naseberry tree, something weh that is prosperous. And it look like him granny lost it a road. 'Cause him love di road, yuh know. 'Cause if she did have planted it inna di yard, he would stay inna di yard, right? This one stubborn, man. Body yuh deh tell bout mi, mommy. This one stubborn. Alright. What his name? Explain to him, counsel him fi mi now, please. Tell him seh a best mi want fi him. Squaddy. Squaddy, Squaddy, Squaddy. Oh, I forgot. Squaddy, Squaddy. Pastor, beg yuh bills now. Beg which bills? Look. Squaddy. School, no, man. Mommy, but Squaddy, nah, gwaan good, yuh know, Squaddy. Imagine yuh ask a pastor. I like how yuh have go watch your church with the offering. Squaddy, I give yuh fi I give. Hear mi a seh, Squaddy. Let mi give a normal talk. Yuh see, as a young man, Squaddy, yuh have to lift up your head, Squaddy. You understand? You have to make it better for your mother in the future. So I'm just telling you to just think positive and do positive, Squaddy, and leave the road alone. 'Cause it look like you love the road like a road dog. You understand? Then mi nuh know everything bout di road. Dis a man a just a tell mi bout road, like mi just come to road. Yuh notice mi nah try seh nothing more. Yuh listen every words weh him saying. Mommy, dis a man a come like seh him feel seh mi nuh know di road, virgin. A man a move so, star. Man a fi go read one Psalms fi yuh now, yuh know, Squaddy. Yo. Put down yuh gun finger. Mommy, mi nah no gun. So yuh finger dem set so, like yuh ready fi buss shot, eh? Mommy, I just Squaddy. Stand up, stand up steady, put yuh hand on yuh side like when dem a seh national anthem. Mommy, just cool, no, man. Big talk, no, man. Yuh see weh bwoy wear him pants dem? Way down deh so, him nuh wear no socks. Him wear him shoes, him shoes lace, no lace. Look pon him shirt. Alright, you see what I'm seeing here now? It seems like I Him nuh want trim. Yeah. Alright, sure. No move some, a lot, it's a lot. This gentleman here, I have to talk to him more than one time, you know, 'cause Yuh look like yuh mek chicken. Yuh did inna one time yuh deal wid dis, yuh know. Mommy, hear all di rain a come down. No man use one stone kill two bird, man. Mommy, him nah go receive, him nah go receive. Yuh understand? So yuh mean, yo, General, tomorrow yuh come link mi, man. Yuh tell mi seh yuh a come help mi fi tek off some a mi burden. Yeah, yuh nuh lef, yuh lef mi wid all a di burden. So yuh help mi, yuh cyaan help mi son. I come here and I have to analyze the young man. The young man is not. So yuh help mi so good and yuh cyaan help my son. Excuse mi, man. Stand up. Di devil inna him, yuh know. Di devil inna him, yuh know. Alright, hear mi a seh. Looking at your son, man need time. Him cyaan just turn from bad to good. That's why mi seh, mi haffi go come link him one next time and talk to him again. Understand? But wah mi a go do now, I just pray fi him, yuh know. Pray fi him now. Yeah. Lock yuh eye. And mek him go a road. Shut yuh eye. Yeah. Alright. Squaddy name? Squaddy. Squaddy. Stand up, Squaddy. Squaddy boy. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Pull him down fi prayer, 'cause mi cyaan bother. Thy will be done on earth. I beg you to heal Squaddy from his rude street behavior. In Jesus' name. Amen. I ask God fi mek him ready find di navel string, 'cause Amen, amen. Alright. He haffi plant good. Him good, man, him good. Him good. Amen. Yuh cyaan gi mi bills now, Pastor, 'cause mi a go Stop beg money, yuh know, stop it. I didn't grow yuh like that. Mommy, God, yuh know, I send di boy to barber, and di boy like just shave and like him eat di rest a di money. Yuh need to come back. Yuh haffi come back. Set a date and time, and I'll be waiting again. And please don't disappoint mi dis a time, Pastor. Tek out dem. Pastor, criminal him waan be. Di hoodlum dem weh deh pon di corner. Corner boy, yuh know. Oh my, oh my. Mi nah turn no corner boy, man. Mek di pastor gwaan now, no, man. Alright, yuh see, young man, yuh nuh see di rain a fall. I can't go anywhere. If yuh want to go, yuh go. Hey. Let mi have a chair there, 'cause I'm not wetting up in the rain, yuh know. I'm not getting sick today. Yuh understand? Pastor. Let mi have a chair, man. Yuh know, nothing there to drink. If yuh have anything, send him go a shop. A young boy, send him go a shop, mek him go buy some. Some water, mommy, yuh know, mi get no water, mommy. Di pipe force, pipe pipe water. Yes. No, mi like bottle water, di one dem weh dem filter. Squaddy, yuh can buy a water for mi, Squaddy, please. We don't have it. Yeah, man, I mean, man. Alright, this is the bill they ask me for, Squaddy. Yeah. I want you to buy one of those water for me and bring it back. I'm gonna send him to buy a water, man. I hope yuh don't tek di man money and go, yuh know. Buy a water and come back, Squaddy. Yuh understand? And then we talk and show yuh di real route of life. 'Cause I was down that path. I was acting like a hooligan, yuh know. Him not coming back. Him a come back, man. Yuh see weh yuh come cause now? Him a come back. A gone, him gone now, yuh know. Gone. Him nah come back. Have some faith inna di young man, man. Have some faith inna di young man. Yuh see deh, mi gone in here, so yuh a hear? Yuh can stay out there. Yeah, man. Hey, di boy stubborn enough, Alan. If him stubborn. I can push up dis door, 'cause I know yuh haffi sleep good from dat night, yuh know. Yes, yuh waan pray fi mi again? Oh God, I want to deliver you this time. Deliver mi, heal mi. I want to heal you. Hey, hella, ooh, ah. What a beauty. Yuh haffi peep and look if him a come, yuh know, Pastor. Him nah come, man. Hurry up. Yeah, we do a likkle quick thing, yuh know, 'cause Yeah, long story short. Long story short. Alright. Shove up back di door, 'cause we haffi do it inna di dark. Yuh understand? Alright. Well, like, like, see di switch deh? See, it switch, it switch. Gone. But catch it so. Alright. Alright. Tek off yuh shirt. Yeah, yeah. What? Yeah, turn on di light, Pastor. Let mi see wah gwaan. What? Pastor, weh yuh get dis a big cut inna yuh back? A long story dat, man. Don't worry bout dat, man. Come, man, come. No, mi waan hear bout di cut inna yuh back. Tell mi bout di story. Yuh waan hear bout di cut? Yes. Remember yuh son soon come back. Pastor, mi nuh waan nothing, yuh know. Mi nuh, mi concern bout dis now. So yuh prefer look pon di cut weh gone already, like, yes, mek it rest and it want, dis yah waan rest too, it deh pon overdrive. From di last time, it become like it chafe up. Oh God. Yes, man. So yuh nuh put baby oil or something pon it? Yes, mi do all a dat. It's being pampered. I'm taking care of it. So it can be alright again. And dat I never remember to tell yuh, but yuh don't twist, yuh a would just bear di pain. But Pastor, mi concern bout dis bad. A long story dat, man. Yuh know, Before I was a pastor, yuh know. I was a real gangster inna di street, yuh know. A it mi a seh, inna mi brain look like yuh a one bad man pastor. No, I'm not a bad man pastor. I was a bad man. Now I'm a pastor. Okay. But like I enlighten yuh on that life. Yuh know, I was dreadlocks. Yeah, man, I have long rasta hair come way down here so. Yuh understand? Bun a chalice and all a dem ting deh. Yuh change yuh life. Real bad man inna street. Who could it be but Lord? Waist. Only God alone, man. Yuh understand? But yuh see dem mark yah, a one club mi go one night, yuh know. And buck one nice likkle short girl. Yuh understand? And a go and deal wid di girl and yuh done know. Tell di girl seh run some front. Yeah. Just like that? And she run di front. And true mi tell her seh, "Yuh nah get no money right now, no. Yuh haffi wait yuhself." And mi seh, "When Dan a Dan, Dan a Dan, yuh know, Dan go and Dan get front." Yeah. Dan nuh pay fi front. And mi lef di girl and di girl just tek out her knife and cut mi inna mi back. And mi go out and go so bam fi gi her one box. A security guard fi di club hold on pon mi hand, yuh know. Yeah. Punch dem water. That is it. Hurry up, carry dem water go give boss. A try gi mi a bill still, yuh know, youth, 'cause right now, I don't even know, I don't even want to waste no time, yuh know, so, yuh know, youth, I'm gonna do it boss work, yuh know. Den yuh mean to tell mi seh, after mi grow Britney so, Britney deh keep dem deh type a friend deh a road? Eh? Friend weh fi deh walk and tell lie pon her and dem something deh, di likkle gyal look like she wi tek man too, yuh know. And den now, if Britney nuh decide fi change, because mi sense something wid her, yuh know. Mi sense a likkle something fishy wid her, but mi nah seh nothing. Mi went deh think bout pastor, but den again, mi a seh, mi cyaan mek pastor pray fi Britney, because mi know fi pastor type a prayer dem, how dem set up, how dem categorize and dem something deh. Britney cyaan go manage dem deh pressure deh, and den fi mi know seh a mi daughter, mi, oh God, mi da wicked, Father God. Mi haffi go deal wid di situation miself. Because Pastor Houdini long stick, him cyaan counsel fi mi daughter. No, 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 no. Mi would be a dead mother, 'cause mi know wah pastor coming after. So, Father God up above, mi want yuh gi mi di strength fi mi groom my daughter fi miself. Mek she go inna di right way. Meanwhile, mi deal wid Pastor Houdini, and him deal wid mi pon a borderline right deh. So mi nuh want Britney inna it, Britney a pickney. Him cyaan manage pastor heat. Yuh know wah, mek a go round and go look wah she deh do. And not even deh walk wid di belt, 'cause mi nuh want she run up and down like she get fraid a mi. Yuh know seh mi haffi ask mi mother wah da man deh name. Man wid Bible and mi general seh, yo, one pastor mi a look for. Yo, mi go ask mi mother wah da man deh name still, yuh know, youth. Before mi lef all yard still, yuh know. Yo. A lucky da girl, a lucky, man. Da girl a lucky. I'm glad yuh change yuh life. Yeah, man. So, hear mi a seh now. Yuh see true. Whoa, whoa. Hear deh, hear deh, hear deh, hear deh. Go deh so. Son! Eh, eh. Door push up lock. Mom! Son! Yo, yuh been so long, I thought yuh woulda come back. Mom, how yuh door lock? I just push it up because di sun coming in. Mom, so weh man a beg mi buy water? Di way He's using the bathroom. Bathroom, Mom? Yes. Yuh reach far, man. He get a little bit of constipation and he had to go to the bathroom to try and release himself. You cannot do that to the visitor. Big man, remember seh water bill a You cannot do that to the visitor, Squaddy. Mom, nuh mek di man run up di water bill. I see a problem, yuh know. Mom, di man reach far. As mi seh, yuh need to calm yuhself, man. Yuh fi be a grown up, disciplined young man, 'cause you're not a boy, yuh know. Give him the water. You're not a boy. Buy water and yuh reach so far. Out deh so mi lef yuh, yuh know, big man. Don't worry yourself, man. Mom, mi have one question fi ask. What kind of question that now, Squaddy? Big man, hurry up, gwaan, mi ask mother one question. Man, nuh worry yourself, but watch out now. Don't listen to, don't give a listen to his behavior. That's what I trying to tell you about. I want to deal with him. Don't worry yourself. Just bring him to church, all right? Yes. Yes. Church. And remember, we're gonna meet at church. You have a meeting in the vestry, all right? Okay, yes. Yes. Yes, the private meetings as usual. Yes. Mom, wah man a talk about? Boy, just give your life to God and walk in the right path, all right? Later, sister. Auntie, and stop wearing the tam on your head. Walk good, walk good. Hurry up, go on, man. Move. Stop doing that to the visitor. Move. What is it now? Yeah, di man a seh bout vestry and We have meeting in there and talk about Jesus. Mum, wah him name? Wah him name, mum? Pastor! What a stubborn young man, man, eh? If it wasn't for that lady, I wouldn't even pray for that little ugly little something. If you ever coffee, man. So. Just pastor so? Yes, pastor! Wah pastor name? Pastor! Pastor weh pray fi people, yuh nuh know pastor? Pastor wah? Pastor Houdini long stick, Squaddy! Why yuh look so surprised? What kinda name dat, mum? Mum, mi soon come back yah, man. Soon come back where, Squaddy? Yuh see yuh tough like quack cost a living, Squaddy? Squaddy, come back inna di yard. Mi cyaan believe Brittany seh mi and her a friend, yo. And di girl really, really deh tell lie pon mi. Mek things look bad pon mi as if mi deh lead her astray. And all mi a do a tell di girl it right, yuh know. Mi tell him fi leave dat deh bwoy deh, cause di bwoy nuh mean her no good. Now him mek mi look bad. See all her mother? Bwoy. She a go shame her a road. Because every day him get up and talk bout, "Oh, mi Christian daughter dis and mi daughter good and mi daughter dis." Yuh don't know weh yuh daughter deh a road a do. When yuh deh a yard, deh talk bout pastor dis and pastor dat. Yuh nuh know weh yuh daughter deh a road deh do. And yuh deh talk bout, yuh can deh talk bout yuh daughter good, yuh daughter dis, yuh daughter dat. And look how mi did respect di girl, yuh know. Mi did respect di girl, yo. Mi did respect di girl. Come to think of it, Pastor tell mi di story deh. It sound a way. Cause mi memba one night, mi go a one club fi my baby father. After him have mi pregnant wid belly and gone, and mi buck him, yuh know. And when mi reach home, wi inna war, yuh know, and when him turn him back, mi gi him something cross him back. Same way him look, mi seh, "Dat cut deh look familiar." But, and him all feel di same way inna bed too, yuh know. No, what a coincidence. A so wi were likkle. And den through so a long time, mi forget bout dat. Mi tek dat outta mi brain. Although mi tell Squaddy seh Jew Water kill him pa, mi nuh really mean seh him totally dead, yuh know. But him nuh inna him life. But yo, weh bwoy gone, man? Seh bwoy a move fast, man. Yo, weh bwoy gone? Hello. Yo, girl. Hey, yo. Hey, mi nuh even shoulda all ask yuh nothing, yuh know. So why yuh nuh gwaan? Hey, but hear wah? Yuh see one bredrin inna one blue and black run past yah so? My girl, a who yuh a talk to? Mind wah yuh a do, yuh know. Yuh nuh know mi a who? My girl, yuh nuh see one bredrin inna one blue and black run? I don't see anybody. My girl, yuh know seh mi come like a lie yuh a tell mi. Now yuh see, yuh nuh see one bredrin run past? Mi seh, mi nuh see nobody. Hey, my girl, mind wah, hey, mind wah yuh a run run up yuh mouth. Yuh nuh see one bredrin inna one blue and black pass yah so, my girl? Mi nuh see nobody. And mi afraid a yuh gun. Hey, my girl, I'm gonna give you a whole 14. Yo, yo. Hey, yo. Yo, Squaddy, wah yuh do, bredda? Chop. Yo, bredda, put it away, bredda. Yo, put it away. Bredda, mi see man, bredda. Yo, put it away, no man. Wah yuh do, Squaddy? Wah yuh do? Put it away, no man. Yo, Chop Lad. Yo, put it away. Man, dis pass yah so, yuh know mi DJ. Yo, yuh good? Yo, man, yuh lef her, no man. Yo, yuh see a gwaan now? Bredda, mi see man inna mi yard, bredda. Which part? Inna mi yard. Weh him turn, a dat mi ask yuh. Bredda, mi seh, yo, him man come outta mi yard, bredda, actually yuh don't even know. That's why when unu a gi man information, unu fi gi dem it straight, bredda. So weh him turn, weh him turn? Bredda, him man deh pon di lane yah so, bredda. Come mek wi go hunt him man, bredda. Yuh sure seh a so him go, bredda? Hunt mi a hunt him man, bredda. Come on, bredda. Squaddy! Squaddy! No, sir, mi haffi tell Squaddy dis. Mi haffi tell Squaddy dis. But him name Houdini Long Stick. No, sir. Mi haffi mek Squaddy know seh a him father dat. A him father, mi seh, everything a come back. A tax. Him lie. A lie him a tell. Wait, mek mi lock up di door. Squaddy haffi know wah a gwaan. Him father nuh badda dead. Him father nuh badda dead. No, man. Him haffi know wah a gwaan. Yo, man, couldn't slip outta mi hand so, yuh know, bredda. If unu just gi mi information, right, yuh know, bredda. But mi a tell yuh, Lotto gi yuh, bredda. Lotto tell yuh everything. Yo. God know, bredda. Yo, right now mi feel seh a up road di man gone, yuh know, bredda. Mek mi tell yuh something inna life. Yuh see, inna life, a nuh everything yuh go get easy, bredda. Bredda, yo, yuh see mi? Right now, Chappy, mi feel seh a up road di man gone, bredda. Man go all hide all inna bush, yuh know. Bredda, come in, man, up a man yard, yuh going, bredda. Come in, man. Yo, man, when di man left yuh place, bredda, up so man a go pon yard, bredda. Come on, man. Bredda, man can't reach. Can't see man. Yo, Nick. Yuh hear wah nuh? A round deh so yuh pass a likkle, but yuh can walk two way go a yard. Deh so, and round deh so, yuh understand? So yuh seh? So, guess wah nuh? Yuh see, mi go so and buck him up. Mi go deal wid di dirt and mek it look like a yuh. Yuh see mi? Mi a tek dat one a dem. So yuh tek Yeah, man, yuh tek dat one deh. Alright, yuh ready? Yo, watch out now. Yuh see if yuh buck him up first and yuh shot him down before mi. Hey, mi a tell yuh seh, mi a go mek yuh get it. Don't mek di boss know wah a gwaan. See? Mi just tell yuh seh, Nick. Boss, yuh fi mi likkle crime dis, yuh know. See? Ready, ready? Yo. Yo, look yah now. Wait now, look yah now. One unfinished house round deh. Yeah. Wid di top nuh done and di bottom done. Wid di gate nuh finish yet. A fi him house, right pon yuh left. Alright. Alright. Yo, alright. Oh, yes, sir, Pastor live. Wait, him dat a come. Deal wid him like seh mi a likkle saint. General, Pastor! Hey, son, a wah yuh a do wid dat, man? Gwaan, man. Yuh know seh mi get a message fi yuh, mi mother. Hold on, man, nuh go in yet, man. Mi mother give mi a likkle message to give up, General. Weh yuh seh? Yuh get a message fi mi? Yeah, man, mi mother. How yuh know mi live? Mi just when a walk pon di road and see yuh, man. Mi mother seh she can't go mek it to di vestry later, so she will call yuh and tell yuh wah a go gwaan. Alright, young man. Yuh good though? So around here so yuh live? Yeah, man, yuh know, it's a likkle cabinet, yuh know. Oh, yuh know seh mi mother waan gi mi something fi gi yuh. Yeah. A wah so? A piece a cheese. Oh, mi, she, yuh know, she did want one likkle something deh. Yo, gone, youth. Yuh nuh see bwoy a bum, yo, come like him a work wid demons, yuh know, youth. I'm gonna lift up outta dis a bush a still, yuh know, brother. Cha, cha. Pastor, must hold yuh. Mi know seh yuh over deh, yuh know. Yuh know, yuh know. Must hold yuh, yeah. Oh, oh, gauge, gauge, man. Oh God, and mi foot cut off. Jesus. Jesus. Thank you, Father. Whatever Bible mi use, I just Box a gun. I nuh know what happen. Mi seh, no, God is good. Thank you, Father. Hey, dem youth nowadays a hooligan. Workless. Hoodlum. Hey, I nah go back round a dat woman yard, yuh know. Yo, if mi nigga nuh deal wid di mission tonight, mi haffi slap weh all di one chop it up. It come like him involve inna it, nuh want di pastor bwoy fi drop out. Oh man, get, yo, mi nuh know who mi go tell di man seh, yuh know, youth. I wonder a weh Choppy deh now. Yo, mi a wait fi him right a so, yuh know, youth. Yo, God know, bredda. Man, get weh, youth. Right now, I'm paranoid now, yuh know, youth. All a di boss bwoy dem miserable, yuh know, bredren. Eh? Man call it seh mi fail di first mission. Cyaan go tell di man seh mi fail, bredda. Yo, God know, youth. Who mi go tell di man seh, bredda? What kinda science di pastor under, youth? How di man get weh deh so, bredda? Yo. Try mi best still, yuh know. Try mi best. Oh, dat mi a tell him, a anything, a anything too. Youth. Yo, yo, Chop lad, wah yuh a do wid mi friend? Yes, everything good. Yo, yuh nuh good, yuh know, bredda. Yuh nuh see pastor? Yo. Wah gwaan, Nick? Yuh see him, nuh true? Yuh nuh see pastor, bredda? Bredda, mi see pastor, yo. Dat mean seh yuh get him, though. Yuh get him. Bredda, yo, him man a come like a matrix, him man a deal wid, bredren. Yo, mi seh, yo, mi seh, mi go so, rrr, and rise him matic and buss it. Yo, mi nuh know how him man nuh get it, bredda. Seriously, whole a yah so tear off, yo. When mi look, bredren, him man just box out mi gun outta mi hand, bredda. So, Nick, yuh mek him man box out di gun, Nick? What kinda style dat, bredda? Bredda, yo, right now, mi nuh know wah mi go do, bredda. Yo, yuh seh pastor get weh den? Bredda, him man jump over di bush deh so, bredren, like a skydiving, him man. Yo, bredren, him man under science, bredda. Mi circle di bush and mi nuh see him, bredda. Right now, yuh haffi just tell di boss seh, yo, yo, him man dead and dog. And mi a just blood people, just go look fi him and, bredren, different. And wah dat haffi go gwaan do? Yo. Cause, yo. Mi nuh even know wah, yo, bredda, right now, mi nuh even know if dat mek sense, yuh know, dog, cause nuh worry yuhself, man. Look yah now. Mi a go to di boss. A go tell a likkle lie, but more yuh work wid mi, yuh see it? Oh, Jesus. Mi tek di shortcut yah, cause, no, sir. Cause dis a bwoy yah nuh walk pon road, yuh know, haffi a so him walk. Shortcut him love tek. Yo, bwoy, Choppy, all weh pastor get weh, yuh know. A gun a buss sweet like sugar. Yuh see, yuh love dat one deh. Yeah, man. One play, man. Oh my God! Squaddy, weh yuh get dat from? Squaddy, weh yuh get dat from? Squaddy, weh yuh do so wid him? I broke yuh time, can see yuh so. Dis a man a deh show mi gun, mum. Squaddy, weh yuh get dis from? Dis a man, a fi dis a man a gun, mum. Oh my God, Squaddy, yuh a go send mi to mi grave, Squaddy. Yo, tek up, tek up. Squaddy, yuh nuh do mi enough already, Lord Jesus, please. Yuh cyaan see mi mother a come and yuh a gi mi gun, bredda. Tell her fi nuh par wid him, tell her fi lef him company long time. Oh, a so yuh waan mek mi pickney become hoodlum and go and lef him inna problem wid him mother. And den yuh all police a go run. Squaddy, Squaddy, police a go come look fi wi now. Squaddy, talk to mi. Mama, mama, mama. Talk to mi, Squaddy. A mi a look fi yuh fi tell yuh good news, Squaddy. Mama, round a yard, mi a come and dis a man a attack mi and a show mi gun. Mama, I'm afraid a gun, mommy. I'm afraid him kill mi, mama. Yo, Choppy. Memba fi chat to di boss, see mi, yeah? Mi talk to di boss, yuh see mi, but talk to yuh mother, cause yuh done know him badness come down, yuh see it? Yo, just easy wid di badness now, bredda. Talk to which boss, Squaddy? Weh yuh inna, Squaddy? No. Gang? A ratty gang, Squaddy seh. No, mommy, I nuh, Lord Jesus, Squaddy seh back a class. Squaddy, and dat's why yuh nuh waan trim. No, mommy. Squaddy, mi have something fi tell yuh, mi a good news, but yuh haffi come and mi grow inna yard. No, yuh buy bicycle brake fi mi. Buy which bicycle brake? So yuh cyaan think bout. Look at weh mi just see, Squaddy. Mi nuh waan hear nothing. What kinda good news yuh have fi mi, mommy? Squaddy, mi nuh waan hear nothing pon di road, and mi nuh. Come, Squaddy, look weh mi see yuh wid. Come, yuh fingerprint deh all over dat now, yuh know. A nuh fi mi, mum, a nuh fi mi, mum. Weh yuh a do wid it? Mommy, a nuh fi mi, mum. Weh yuh a do wid dat? Di bwoy deh a walk up and down, and mi tell yuh seh him family nuh good. Him a show mi gun, mum. Him nuh come good neither. Come on, come on, come on. Sell him waan sell mi. A sell him waan sell mi, mum. I don't know, I never see this coming, I never see this coming at all. Him come outta di bush yah. Come like him gone. Di mosquito yah, yuh nah ramp. Yes, sir. No. Yeah. Alright. Father, mi thank yuh. Mi nah go so. Seven time rise, seven time fall. Bwoy, bwoy, a wah him do? Him feel seh mi touch him mother. Him just, yuh know, a must dat a di only thing mi coulda think of. But, yuh know, him lucky a one flesh wound. Cause a pray fi him, yuh see. A pray fi him, but a go forgive like how God forgive. But mi nah go forget. And it deh haunt mi mind. Mi go put down mi Bible and pick up mi knife. How di dem, man? How di dem? Wah dem feel like? True wi a serve God, dem feel like God fight too. But things dat a go mek him feel dem, yuh know, a dead so. Mi a what kind a new job? How yuh did waan go different way? Come on, Squaddy. Yuh mean what kind a news mi haffi tell yuh? A good, good news. Yuh cyaan go believe. Must di bicycle break yah. No, it never too late fi a shower rain and a good shower dis yah. Come here, mi nuh ready fi go in it, man. It time to what, man? Come tell mi now, man. All right, yuh have a point. And mi cyaan wait anyways. Squaddy, your father is alive and well. When deh? Squaddy, your father alive. Yes, yeah, yuh nuh fatherless anymore. No, mi nuh. Yuh nuh believe mi? Mi nuh believe dat. Yuh nuh happy? No, mi nuh believe dat, mommy. How much day mi deh and mi cyaan see father? Anything weh yuh never get now, and now yuh can get it. When deh, when deh, mommy? Yuh see di man weh come yah so come seh him a pray fi yuh? A him a yuh father, yuh know, Squaddy. Squaddy, a him a yuh father. Mi father, mommy. Di pastor a yuh father, him a mi tell yuh seh a pray fi yuh. A him a yuh father. Mi seh, Squaddy, mi coulda believe mi seh. Fi mi father. Yes, a tell him, a tell mi bout di cut weh him get inna him back. And mi put one and one and mek two. And seh, oh, and mi backtrack again and mi seh, Jesus, a him a yuh father. Yuh nuh know seh, Squaddy, same how yuh a gwaan, yuh know. A same way yuh father used to be. Same how yuh a gwaan. But him change him life. Yuh can change fi yuh too. Mi nuh waan hear bout mi father, yuh know. A big, big man a pastor, yuh can look up to him now, Squaddy. Him can become yuh role model. So when my father turn Christian all of a sudden? Mi just tell yuh, what more yuh want fi explain? And when mi did a want di bicycle brake, mi cyaan see it. Come on, him can get yuh more than bicycle brakes now. Mi a go call him and mek sure mek him know wah a gwaan. Yuh haffi talk to him. Tell him seh mi want one bicycle brake. That's all inna yuh brain. Bicycle brake to gwaan in, come on. Yuh father haffi know wah a gwaan. Yuh nuh waan get di stuff dem from him and things weh yuh nuh get from when yuh likkle. Call him, mum, cause mi want a money too. Right now, mi son. Bwoy, bwoy lucky, yuh know, man. Cyaan study dem likkle youth yah. Weh dis woman yah call mi fah now, man? A fi yuh son almost kill mi, a call mi. Yo. Good thing I up yah, man. Get up. Yeah, penetrate she right now. Woman, wah yuh a call mi fah, woman? I don't want yuh fire right now, Miss Collins. Have a good night, huh? Pastor Houdini long stick. Hello, yeah, yeah. Why yuh nuh waan hear from mi? Yuh know when yuh call mi phone, it done. Any likkle ting weh wi did a do done. Yuh nah bother come a di vestry. Yuh see di likkle bwoy weh yuh come up here fi pray fah? Him is yuh son. Yuh nuh see? Woman, yuh lick yuh head, woman. How fi mi a yuh son, woman? Mi just know yuh, woman. Mi just know yuh, not even a week good. Di bwoy mi nuh remember. Wah yuh a talk bout, woman? Oh, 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 oh. To how yuh run up and down, yuh nuh even know weh yuh lie. Eh? Yuh nuh know weh yuh lef. Yes, yeah, di likkle bwoy weh yuh come fi pray fah is yuh son. Seh hi to yuh father. He's sitting here, right? He's sitting here with me, yuh know. I tell him I have to call and tell her what's going on with him. Mama, yuh nuh up yuh phone, man. Hey, yuh nuh see weh, yuh know. 'Cause if yuh tomorrow morning, a whole SWAT team a come a yuh place get yuh bwoy. What kinda? Bwoy shoot off a mi, yuh know. Di bwoy shoot off a mi gun and grade mi, yuh know. So yuh gonna be see with a war and inna war? Hey, yuh just gwaan, man. Yuh just gwaan. Please, mi a beg yuh, but Houdini. Houdini, please reconcile with him. Remember, as a son, he's a blood now. A lie him a tell. Yuh know, Miss Fallon, yuh, Watch him here, yuh. I don't know yuh, yuh know. Stop tell lie pon mi, man. Totos? Yuh remember mi? Eh? Remember who? Yuh remember mi and mi Putus? Wait, wait, wait. I remember that name, yuh know. I remember that name, yuh see. I went into a very terrible accident, yuh know, when I woke up from the coma, that name was ringing in my head. Putus, but I don't follow it up. And I turn my life to God. Putus. Wait, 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 wait. Something a come back again. Wait, Putus. Hello, hello. Remember yuh, yuh know, Short Putus. So yuh play bingo? Yes, yuh know, yuh know, same one. Yuh lick him nail right pon di head. Putus, mi just remember yuh, Putus, Putus, bingo. I know, I just remember the name and I couldn't see the person and find the person. Hey, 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 Putus. I don't know what to do now, Putus, but I'm calling you, Putus. The bwoy a go to prison. I'm gonna fully, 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 fully believe you right now. Have likkle leniency on him, please. Yuh see seh is yuh son now. Yuh nuh haffi do no DNA. Yuh jump, yuh know. 'Cause same way yuh did stay. Why yuh Putus mek mi always a neglect mi duty and a tan a yard and nah touch street? A yuh Putus wid di something, di good up something. Same Putus, good body Putus, yes. But yuh never tell mi seh yuh have pickney Putus. Yuh never tell mi seh yuh a breed Putus. Yes, and a same Putus dem put it pon yuh. Not because wi nuh meet up after certain years. Yuh have one pickney. Yuh seed grow. Putus, my youth. I see him, his no jacket, his full suit. Putus. Same one. Please nuh, see wid him. See wid him, forgive him. I your father, and he's taxing me. Behave yuhself over deh, yuh see when time mi finish? My bwoy Putus. Yes, a your bwoy Putus bring forth life fi yuh. Oh, God. So all a dem years weh yuh lef mi? Yuh know. Never think bout it. Never think bout it. Yuh nuh have nothing fi think bout. Just set up yuhself and come look fi yuh son wid grocery and stuff and talk wid him. I want new bicycle. But new bicycle, every see yuh see yuh father, yuh fi apologize to him. Yuh hear mi? Hello, right now mi can't do stop. Mi go get some mi own, 'cause the bwoy shot and crazy, yuh know. Jesus, have mercy pon mi son. Yuh almost kill yuh father before yuh know seh yuh father. What kind of somebody dash? And if you need to come and deal with him. Hello, hello, just give mi some time. Give mi some time and mi process all a this. Just give mi some time, man. Yuh tell mi seh yuh almost kill mi and mi son, and how mi feel? How yuh think mi feel? And yuh almost kill mi and mi son. Yo, give mi some time deh, man. Yo. If anything, call mi tomorrow if mi change mi mind. 'Cause, yo, mi can't talk to yuh now. Later, Putus. Later. Come, yuh go believe him, or nuh believe mi? A yuh father. Mommy, bwoy, him a tell lie. Him nah tell no lie pon yuh. Mommy, come here. Mommy, nuh go believe him. Wah yuh do him? Mi nuh do him man nothing, Mom. Yuh almost kill him? Mommy, mi nuh do him nothing. So why him seh yuh almost grange him wid gun? Yuh fingerprint deh all over dat right now. Squaddy, yuh too rude! Yuh too rude, Squaddy! Mi, a nuh mi, a mi friend weh seh mi. Spin mi roll fi yuh. Mi nuh do it, Mommy. A true yuh never christen, yuh know. True yuh, mi haffi go mek yuh father christen yuh right now, 'cause see him turn pastor deh now. Yeah man, see book yah, yuh know, fi di kids dem, yuh know, age 3 to 7. Doctor God, yuh understand? Help di youth dem believe inna prayer and dem ting deh. So watch yah now. Check out di link inna di description. If di link nuh deh deh so, yuh know seh Amazon, it deh pon Amazon. So watch yah now. Check it out. Help a youth have faith. Yuh understand? Good bedtime story, same speed, so believe. Yeah, guys, yuh done know it's Actress Shayna representing for Talk Up, Talk Up TV 1. And thanks, you have made it to the end of the video. Mi know seh unu like it, yuh know, people. So fi anybody weh nuh press like yet, it's still nuh late. Please to do so. And guess what, guys? Look out for part 4 because it's going to be more epic. Remember, Squaddy Too Rude, part 4. Actress Shayna, I'm out.